Hati-hati kalau pasangan kamu cairan cintanya kayak gini. Pertama, merah muda atau merah. Nah, ini air maninya kecampur sama darah. Ada kemungkinan pasangan kamu terkena IMS, kelainan prostat, testis, atau saluran kencing. Kedua, orange atau coklat. Kalau orange karena konsumsi vitamin B atau antibiotik. Nah, bakal berubah jadi coklat kalau misalnya vitamin sudah teroksidasi. Terus, kuning. Ini karena kadang air mani tercampur dengan urin. Biasanya yang bikin kuning itu karena sering rokok atau sering minum alkohol. Dan ini masih normal ya, selama kamu nggak ada keluhan lain. Terakhir, hitam. Kalau hitam ini karena darah yang udah lama mengendap di dalam dan baru aja keluar. Kalau ada tanda-tanda gini, kamu harus segera cek ke dokter ya.